Kia ora tātou malo ni, whakalofalahi atu, malo elelei, kia ora ana, bula vinaka, tālofa lava, to all our listeners in the Greater Wellington region, Central region, and overseas who are listening online. Tālofa lava malo soifua manuia ia te uto uma lava, ulum when whaafonga mai tau tua masani alesi ufonga laumua, pefo ona yeili nei tae o lea solua. O la tātou Polokalame le nei o le Soifua Mālōlōina, leo lo o ngā lue whaatasia tātou le i teo Pasifika, ma le mata ngā luenga o le Soifua Mālōlōina, pe ona iailo tātou no foi le i teo malo ato Wellington, whaasolo atu i ona nuu tua oi. O le tae o nei, ia tele lava nei whi au Soifua Mālōlōina, ia na whaao o mai e whaa lawilo atu e tawala atu i le nei Polokalame, pe ona ngā lue whaatasia tātou le i teo Pasifika, ma le Soifua Mālōlōina. Talitonu o le nāna o tau whaafonga i nisi o whaalawiloa. Ia mawhautuanga wha ipe o na whaelo atu i le Polokalame a tātou le tae au, le atal tae au Polokalame lava al si ufonga lau mua lo mwhenau tau whaafonga iai. A mai se wha ipe na iei le whaamanatu le nei tae au i tui pui pui o le misela. Mai na ona tui whaapopo atu i whautuanga sa momoli atua i le tātou atal tae au wha lau tele a tili ma wha amanatu. Pe o le wha amanatu, ngā luenga lava ia tātou le teo, i o le wha iloa atu lava ma mole atu le wheau, alo iei lava i lātou, o lo o ngā lulu i tono au onanga nei o le Soifua Mālōlōina, i e wha atino nei ngā luenga tāua, a wā lava le o la lau lei, i ama le Soifua Mālōlōina o tangata uma o tātou, tangata Pasifika, mai se fo ina i o tātou tangata Samoa, tātou iei le nei atu no o New Zealand, wha o ngā fo i nei a wanoa tāua, ia ina ia maua pēr leo la lau lei ma le Soifua Mālōlōina o nei o tātou tangata. O lo o toi wha amanatu la le whai o toi pui pui le nei o le MMR, po le misela mami ma le rubella, pe o le safa mau i le potia le Center for Disease Control, mai le aso fito Novemba lua awhelua wha, e to asfulu ono tangata ua wha maunia le misela i tono New Zealand. I le tausanga nei lua awhelua wha, wha atusa ile na o le toa wha sa iei wha maumaunga le tausanga lua awhelua tolu. Ia le newo ia Novemba a asfulu ono leo wha ingo tangata na awhia le misela nei tausanga. Ia o le tausanga talwaina le toa wha lava, le tausanga atua lua awhelua tolu. Lona wingo wha mauninga i o lo tau mai ai, o lea lava e wha solsolo ina wha opopo tangata o lo awhia o le polenga na o le te whātu ora pol Soifua Mālōlōina New Zealand, ma o whautua ina malo se le atu noo, ina ia mautinoa e le tupu mai se isi whaafi tāu li tele o le pepesi le o le misela i le atu noo. Ia le ala o tātou i lo le misela o se wha mai e whaingo fia telo na pisi mai e onga e mawhai o na a awhia iso tangata mātutua, ta maiti, ia mapepe, ai sili alpui pui e lo le tonga fitia pe o na iei fo i lea upo o tātou masani ai. A o le fola ua amai le whautuanga le Soifua Mālōlōina na o le tui pui pui lava o le MMR e mawhai o na pui pui e tangata mai le whaamai o le misela. A whaila o loo e fuafua pe o na amai le whautuanga le vaenga le Soifua Mālōlōina a whai o le ete fuafua e te malanga e se atu ma New Zealand i whainga mālōlonga le vaitau o le kerisi masi e sile o na siaki mua lava pe ua umana whai ia i au tui pui pui o lo ainga leo la au tau malanga whaatasi. Ina ia mawhai o na pui pui ai, ele ngata o tau leo le amalanga, ai pui a mai fo is tangata i o le au tau whaafelo, a tau whaafsanga i mawhelo ai, mai le whaamai o le misela. O le whautuanga malo se lava nao lo a mai se i tanga ia ne lava, pe a whai e whaini whai ngā malanga, ia tautua nai, ia mauti noa ua whai tui pui pui al misela, a whai fo e malanga i Samoa, ia tātou te lo whautu ina tātou alofa fo ina i o tātou ainga matangata si o tātou o tunoo, ina ia pui pui mai le misela, e leila alwawa ai e tōlanga lea. Ai ele talitonunga e mwhai lawan pui pui a tātou le misela, ia pe a whai mua, wa uma utu i e lua le misela, o le mami ma le rubella po le tuile o le MMR. Lona lua po le asa e nofo i New Zealand a o le ia o le tausanga e tasiva o noiva. Tusa o tangata ia e le mautino e mawhaina pui pui mai le misela. Pe a whai wa uma utu i e lua le misela.
po lesa e nofo ma e au mau i New Zealand, ai le i o mai le tausanga tasi iwa o no iwa. Ia a whai e te leo mauti noa pe fia o tui pui pui ua mai au le MMR, o le tūlanga pito silo na mauti noa e te saunga le moai, o le toe whai o le tui pui pui. Waenga nā leo loo wha mafa mai, a whai le te mawau whau, te le iloa pe, te le manatua pe na whai o mo tui pui pui o le misela. O le alau o mai le whautuanga le Soifua Mālōlōina, o le tūlanga mauti noa e loai e te saunga le mo, o le toe whai o tui pui pui. Ia o le vaenga nā leo leo toe wha amna to mai e le vaenga o le Soifua Mālōlōina. Ona o le whai o tui pui pui, e le ngāta e pui pui ai oe, ai whapena fo istanga tolo o tau mafuta, pe lata atu i ate oe, mai leo no ngase tinga aina. Ia matoi pipisi atu ai fo istanga te au fieta maiti, ia ona i o tau wō, ia maisi o matangata, pe o le vaenga leo leo wha amna to mai. Toe wha amana atu maaunga o aunga o le misela e au ona mata i tū le lei pe ona au mai pepa wha amatalanga nei mai le Soifua Mālōlōina. Mantua fo i tele lava ina mai tātou mālo i ana wha atala noa lea a iei taimi o lo o momoli mai iei ma wha o mai ia pepa whautuanga na le pasi mai iei tātou i le leitio i ana tau mwhaileo mātou e wha aliliu pe a whai a mai le ini wha aliliunga. Ia ona whaalau loa atu lea i le mamalo leo whaafonga o le ngaluenga nā leo loo whai o loo tātou ngalue whaatase ma le Soifua Mālōlōina ina ia maua pe i tātou le puipuinga mai le vaenga o nei whaamai e ono o iei tātou. O aunga la o nisi la ia o aunga le misela o au mai le Soifua Mālōlōina ina ia tātou mata i tū a leo tātou la atu i vai tau nei o aso fia. O le misele ma sanu na mata i le fiva i lunga atu o le tolu valu tikeri. O le olo i le tolu valu po lunga atu tikeri le vevela po le fiva o le tangata pe mau le tale, tafe le isu, ma le tinga o mata ia tatau lona mana tunatu o pe o maua aunga i o le misele le sato e wha amnatu mai tato le teo si fonga la mua. E wa aia fo i le pata o le tino, lua i le wha aso pe a aunga mua, umalo aunga mua ia wa ia tola fiva, ai lua tutono le lua i le wha aso, ia wa aia loa le pata o le tino, a mata mai lava i fōlinga, ia ai muli ane wasa solo i le tino i 5 mawai, e o atu lava i le vai aso le umi e pata i le tino, o isi nā aunga o le Soifua o le whaamai o le misela i tauna mata i tū, le olo o au mai i le vaenga o le Soifua Mālōlōina tātou te tilo iai. A whai o oepo se tasi o lau ainga wa awhia le misela. Whai mai le whautuanga, no fulfale, au e te whea luai. Ia e wala au telefoni le o le Healthline, man tua fo i le sa il tātou whaasisilanga le sa wha o atu ma wha leo wha solo atu o le masina o Kitopa, saul nei masina le sa wha leo ina e ana. Sa ela le tātou whautuanga na i le laina leo le Healthline. Bili le Healthline no fulfale pe ai lo wa iaia a fianga ia po o aunga ia. No fo i le fale wala au lo le telefoni o le Healthline o le numera o valuselau o no tastasi ono o le o valuselau ono tasi ono. Ia, ele ngata ele se tau e te tongi i lea telefoni. Ai maua i fo i whamatalanga mo le Soifua Mālōlōina wa i taimi e tau te tau leo le vaile fo mai wa ele fo i le stupetele. Ai o le maua mai i le laina lea le Healthline whamatalanga e te tau ona i mea te tau ona e whaia. I pe a maua lo o el misela mai si whaamai po isi fo i vaenga whaafitauli o le Soifua Mālōlōina. Ia vaenga la nai o le whai mai a wai loa ua e maua le misela pa o sesi fo lau ainga no fo i le fale vili le Healthline o valuselau ono tasi ono ia e maua mai ai le whaamatalanga tāla whea ngai mo oe e fua i le tūlanga wai eilo ngase ia po le fo i tutono le ainga wa awhia le misela. E o e te vili mani le tio, o te vili mai Soifua Mālōlōina pe a maua le misela. Ai wala au tato numera na o valuselau ono tasi ono pau lava le mātou ngā luenga na o le whaai loa to whaamatalanga nei ma vaenga i te anga iai ia pe ai mo mia le soani i le tūlanga o lo Soifua Mālōlōina.
O lo whaatulanga ina pe le maua lunga o le awanoa e pepesi le misela i totono New Zealand. Ona o le maua lalo le whainu mea o tangata ua mai ona whai o lantou tuipui i totono le atunu. Ia lea e tau au mai le whautuanga le nei e matua te lea le awanoa e pepesi le misela i totono New Zealand. Ona e toala iti pe toa mau lalo le whainu mea o tangata o le ua umona whai o lantou tuipui i totono le atunu. Pe o le mafuanga na o lea e tau wānau mai lava le Soifua Mālōlōina tautua nā mā tātou se o tātou wawa aia ne lava i le tūlanga lea ina ia mawhai ona fsoswani fo ia i tātou e puipuia mai ei le atunu o le pepesi o le misela ia na te le lava leo le isi a fianga o iai ia ma te le atua i fo i tātou ngā luenga ia ma tinga ina atua i fo i tātou na i tātou ainga a le o tātou la talata i taimi o whainga mālolonga ia ma taimi fia whaatase ainga. O le isi vaenga le saie, o le vaso i tua atu, na whaelo atu ai le ngā lulu e vāvala lata o le au nanga le Pacific Health Plus le tono i porirua. Ia whaatasi ma company, o lo ngā lue i tangata o ngā lue ngā whaavai taimi whaatoanga po o le Polokalame fo ilea le RSE, le eo mai fo ina i tātanga tsamu ngā lue whaatoanga. Ia ngā ngā lue whaatasi la man Soifua Mālōlōina le Central Region, le ana whai e ni Polokalame whaapitoa se lua sa whai e tuipui o nei tangata i whai ngā lue ngai le RSE. Ia po tangata fo i ngā lue whaatoanga i lalo lea Polokalame mai atu moto o Pasifika. Sa whai e la Polokalame e lua Polokalame na whai o lantou tuipui o le misela. Nā la sa whai loa mai e tu samal toa lua se lau se fulu tolu tangata whai ngā lue ngai le RSE. Na whai o lantou tuipui mua le misela ia Polokalame. Ia mana ia tele ona o le Polokalame lea le Pacific Health Plus lea i porirua tasi fo i lea au nanga o loo masane ona tau whaafonga mai fo i ia i le sunga ia Lee Pierce masane ona taritanoa tulunga leitio Polokalame ne ia lantou fo i au nanga. Ia o lantou la lea le sanga lue whaatasi ma company ia e whai tuipui na i tātou tangata mana ia tele le e mauti no le whaila sa mai whautuanga i nisi o le o le e vaenga i o tātou tau ainga o lea e ngā lue i fo i ia tautua nā le ia i Polokalame ia e whaamnata i lātou e awal popole o le whai tuipui e fo i lātou ia a toi fo e fo i sā moi tau mea toi o ala ua umana whai o lātou tuipui i ngā le whai lalo Polokalame nei o le whai a fua pe o le mana ia nā o le fo i wha moe ia sa wha aleo i fo lal whaftai al Pacific Health Plus lea porirua i tele o company ma whalaptonga i salato ngā lue whaatase ma le te whātu ora ia ma le Pacific Public Health Directorate pol vaenga i e tutono Soifua Mālōlōina lo ngā lue fo i whalmai ia e whaatino ma mawalino whanga sa whai e fo i ngā lue ngā whai tuipui o nai o tātou tangata i le RSE ia lea sa mawailawa no e whai o lātou tuipui ia ma whaanga solo i fo i le vaenga e whaatino i le fsoswani mo i lātou. Se avatu si. Ia, o te whaawa atua tātou whautuanga pe ona mai le vaenga o Soifua Mālōlōina. O le Polokalame i le astona i tua atu le sa whai ei fo ia le vaenga le Fiji Nurses Health and Wellbeing ma le au unanga le Pacific Health Service i le Hutt Valley. Ta si le vaenga o lo whaatano fo i tono tātou le te o Pasifika. I whaatase fo i ma le waka tau tua o le Be Healthy. Mai to samale to se lauto fultanga tana o atu le aso i le Polokalame le sa whai e le fo i asto nai a le Fiji Nurses Health and Wellbeing ia le sanga lue whaatase ma le au onanga le Pacific Health Service a le Hutt Valley ia manise o onanga nei o lo ngā lue whaatase fo i matato le to e whaalaulo nei vaenga o Soifua Mālōlōina ia o lo au mai lava le whautuanga mauti noa ua whaia tuipui. O lo iai lawan Polokalame o lo whaanga solo mai le taimi le nei e o atu ili kevisi masi ma o lo o whautuaina pia i tātou ili lei lawana tangtanga ima whaalongolongo po o whea a o a whea foi e whaia ia Polokalame. O porirua o lea e o foi nātou le Pacific Health Plus i Cannons Creek le whaingo tuipui mo Tamaiti manatua i tuipui o Tamaiti i Asolulu. O Asolulu o Malawa mai le tolu i le awauli e o atu i le ono i le afiafi. Mātua a whai o lea e te sila fia
Ele umatu ipui o na yo walo, ia leo lo otoe whaamanato mai porirua le Pacific Health Plus i Cannons Creek. E mawailawa no ia solulu, a solulu ta itasi, mai le tolu le awauli e o atu i le ono i le afiafi. Ma o lava no le nei mo whanau iti a mai se lava mo whanau Maorim Pasifika ua tatau o na whai o lātou toi pui pe ua pasi foi pe ua overdue le taimi tatau o na whai e toi pui e pe o le MMR ma le tale vivini po le whooping cough le o loo whaamanato mai a solulu tolu i le awauli e o atu i le ono i le afiafi pe a whai ia ele i atua i le mai atui pui. O le isi tala fiolo o mau e fo i se whaamanianga, ia po o se tau ia mau le pepa e whai le whaatau o tau mafa po le food voucher e maua mai e mo tangataianga wa a mo le whaamanianga, ia matau mo whai e lava ina ia whaamae atui pui. Pe o nei vaenga i o nei whaatau sina i o lo whai e au onanga nei, a le Pacific Health Plus, ina ia mwhaian tatu e whai tatu tuin wha uma le tui o whanau. Ai, e whapena fo i lai whaata mo le vaenga le tupao tina, mo tonga whanau le tupao tina, le cervical screening, ma ua mau fo i lawa no mo ia siaki o atu lava i le kerisimasi. Ia, o lo wha solo whaata i al Pacific Health Plus, i lo lātou ofisa whawhalma i kapiti, i lo lātou tuatusi, o le 9 Milne Drive i Paraparaumu i Asolua, o Asolua taitasi, mai le iwa le tae au e o atu i le whae le afiafi. Manatua o le asolua, iwa le tae au e o atu le whae le afiafi, ma wailawa noa i le ofisa lea le Pacific Health Plus, au i lai kapiti i Paraparaumu e whai e wha ata po le cervical screening mo le tupao tinam tamaitai. Whapei fo i la malalato o unanga o le Pacific Health Plus lava lea, i porirua i le i le wha Bedford Court i Cannons Creek i aso tofi taitasi mai le 5 i le afiafi e o atu i le 7 i le afiafi. O i le wha le tuatusi numero 4 Bedford Court Cannons Creek i aso tofi mai le tulai 5 le afiafi e o atu i le 7 i le afiafi. Tamai tai Maorim Pasifika mai le tai 2 tausanga ngai e le tai ono iwa tausanga le matua. Ua pasi le taimi sa tatau o na whai e o lātou whaata i o tautonga whanau i a polo cervical screening. Pele i whai ala fo i se whaata. Ia, wa ngā wa mo pe pata i 5 futala, whai e le whaatau ngā le pack and save, pe a mai au na whai o lātou whaata. Ia, mau whai sina wha maa venga e 5 futala e mau el whaatau ngā mo le asa ala wa uman whai le whaata, whai le screening. Mana ia tele nei a manoa. O i le Hutt Valley, e i le whaalau i loa whaapitoa le Pacific Health Services Hutt Valley, i le vaenga lea a le fionga ia na nai pati mua au, ma lato o unanga Pacific Health Services i le Hutt Valley, mō le ka nesa e i le lato whaalau i loa whaapitoa, mō le ka nesa o le susu po le breast cancer, leo lea whaawau pia se i o atu le vaiaso e so o ma le vaiaso le kerisimasi. No winga mai le taimi nei de whaawau wai sa whai mai a o ki topa le lau whaawau atu la vai tawa ia te sema ai mua la o le vaiaso le so o ma le kerisimasi ia e whaangata le taimi na le e whai e lato whaalauloa na le whaalauloa na o lo o whaalo tele ma whaamalo si au ina ai le i tupao tina matamaita i Pasifika i tutono mawhitanga ta i tasel Pasifika i le nei fo i soifuanga e whaalelei o lato Soifua Mālōlōina. Mai o le tamwhainga fo i le Pacific Health Services i le Hutt Valley, lato te langolangoina tamaita i Pasifika, ia o lo o whaonga ina a lato au nanga, ina ia whaamalo si au atilia i lato, ia ma ia whaalongia ina i fo i malangolango ia i lato so si awala, a o whaanga solo a lato siaki, o le ka nesa e se tau o vaenga la nal whaalau ilo al Pacific Health Service. Ia, lea fo ilau o whailo le Soifua Mālōlōina o lea e mo iau o tatou lo fo il tele o ito ainga o ka nesa ese o lo pito silon to a tele tangata Pasifika e maalili wa i tutono New Zealand. O le mo le itu bala o tamaitai o ka nesa e pito to a tele maalili wai o le ka nesa o le susu, breast cancer.
ka nesa so ai maka nesa o tō tonga whanau cervical cancer, ia ma le ka nesa o le mama. Ai o le itu pawa lii, o le ka nesa o le polostate, o le mama, ma le ngā autele se itu lo po le bowel cancer, pi o ka nesa ia leo le o pito silion to tele ia itu pata itasi e mali liu pe mau mawai soifua. O lo o ta mai wha mau maunga ma wha mau ninga ia fo mai, po le vaenga o Soifua Mālōlōina, e mau lulunga tu fo numero o tangata Pasifika, e ngase i ka nesa ma tangata e mali liu mai ka nesa. Ai la i titi te fo numero tangata e wha asawina mai le ka nesa, pe a wha atusa o tātou tangata Pasifika, i isi tangata anu i te tono New Zealand. Pe o lo au mai a wha mau maunga ia, e mo moli mai ai ia le wha amalo si au nei au nanga o le Soifua Mālōlōina ia i tātou ina ia mwhaion tātou langona le tāu o le vaenga o lo o ngā lulue i lātou e wha amanatu mai i tātou ia tūlanga nei na ia tātou e whai tātou siaki. O le mai le taimi la le nei o tu lava le kirisimasi o ti nāmata mai i Pasifika lava i tuma i le tuma lo Wellington e le vaole. Whaalima ma le fitu se fulu tau sanga le mātutua e anga wa amo le whaata o susu e le aise tutongi mai lātou na mai a lātou whaata o le a maua umau lātou a wanoa e manu malo ini whailonga i yaso ta itasi e au fiei pepa o tau mafa po o food vouchers pepa e utu waita a vale ia mai ma nai o nei whaamanianga ia ma le tele o isi mau whailonga pe a whai o lea ua e a waile Polokalame lea le te alu e whailau whaata, le stalam whailau whaata. Ia, ona mau lea tu ulau i suafa i tutono o le Polokalame lea, ia e whaile se, ia pete manu malo i nei whailonga, mana i tele nei whailonga. Whaata se la matama i tai ua mai au lātou whaata ia po o le whaata ia po o vaenga i ta o le mammogram. E iai lea wanoa o tomete i lava le alu o lo suafa i tono le se i mwhauna man malo le whailonga e lunga tol wha se lau tā la ma nei o nei wha amau nei whailonga. Ia, e whaile wha atau le kirisimasi. Pe a whai e te alu e le stala lo ngoa ia ma tu i tono i te alu whailo wha ata. O oile i tono le wha lima a nga i le fitus futau sanga le matua le te anga waa. Ai whai ele i whailo wha ata lea. Wafo e wha ata i ta i lua tau sanga ma whaile mammogram. Ele i tō pāti nāmata mai tai. Ie siaki pe ingi lams, ia pe mo i se vaenga e le masani ai fo i lea vaenga o le tōtonga le tino le tina. Ia na whaile o tonga fitinga ina i puipuia awane i o atu i le tūlanga leanga o le kānesa. Ia, e ma whaiona whaaulu lau suafa i lea tau vanga pe a whai ele stala lau suafa e whai e lau whaata i le Pacific Health Service i le Hutt Valley. Wala aula numera lea o le ovalu se lau, fitu wha fitu, lua tasitolu, ovalu se lau, fitu wha fitu, lua tasitolu, ia pe text fo ile tama ita ayo epi ilana telefoni o le o lua fitu fitu, ono, hiva, ono. O lua fitu fitu, ono, hiva, ono. Ia numera na, pe a whai o le te ilo o se walo lai whai leanga lewa whaata o sanga ili whai asa o whaata wai ta ilua tau sanga, ia mtoyo o tō whaasilonga ia te oe. Ai a whai ilo o tōlu tau sanga, whaata o sanga, ia e sili ito e alu e whai lau whaata lea o oile i tonol wa o whali maa ngai ili fitu se fulu tau sanga. Ia, a ngai whai mana ia mausia wanoa, maufisia tala fia e mafutai male ainga newa i taua li i ol kevisimasi. Ia tala fia i si o tau ainga. Uman whai lau whaata lea, ia leo tali mai fo i mana ia lea, ia liki lia, ia isen mana ia. Ia, upi o fauto. Ia, toe whaalaua to a tatou numera ia, mo nisi o leo lo o toe tā pā mail tatou whain, tatou telefone mwhaiona fsota iai, o le Pacific Health Service i le Hutt Valley, o le o valu se lau, fitu, wha fitu, lua tasitolu. O valu se lau, fitu, wha fitu, lua tasitolu. Ia pe text fo ili tama ita i o epi, i le numera o le o lua fitu, fitu,
ono, iwa, ono. O lua fitu, fitu, ono iwa, ono. I o numera na, e te wala awai iai, ia ina ia mawhai ona tu ailau suafa, ia mwha atono i lewa no e whai e lau, lau wha ata i po lau mammogram, i po vaenga umaian tala noa tu wai, i ona wha tu langa lava i le la tau, ia mato e longo mai, oe, manua maua sia vanua mantua e le se tutongi, o nanga nei pia whai o le te no mau, ia ma e Citizen New Zealand, ai fo ina tina ya siasi mai fafo o te le lola iai ona pe ole fisosani lava ia mal Polokalame na New Zealand na ila to no fo mau pe Citizen iai fo i tina ole whainga luenga fo i o visa whainga luenga i ngā lue ole fo i safa ama lama le lava e palolo bilia tu pea matala noa atu ia ona vava aile o lato ia il tulanga na ai a fai pe o le tafao mai a si ele ainga a fai o le te tono il numero le ia me le vile pe le lo pe mo mai se lanto so soani ia po o se fa asino mo istulanga e fai wai pe te le lava foi na so soani ne taha sia si mai pe anga se ngase ma ave fale mai ia tau tongi pili o tangata ia ta o to i fale mai ia ai ia lato so soani mfena whaatala noa i tātou mana i tātou ainga le tōngi ngō pilim tūlanga whapena ia ai maua le malamlama ato atoa pe atal sanga i manu lewa i nei tono New Zealand au whaanga solo i Polokalame. Ia o isi la vaenga na a whai fo ila ua mai ona whai wha atau susul masina o ki topa wal masina na lesa whai ele wha lau luan nei al vaenga le o Pacific Health Service i le Hutt Valley. Ia e mawhai ona, e mawhai whana alu tauwanga na, ai whai loa Pacific Health Services, ona o la tau lea fo i lea sa whaulu i lau swafal se i mantua ai vili ai. Nei whai lea no o maua mai tau numera i si fonga lau mua, ona le sa wha sila mai ma wha lau loa tau la tau ina ia la tau sila fia i fo i, ia le whai al tātou ngā luenga i wha lau loa ia ma wha sino atu ia i la tau. O isi awala mwhenuf so soani el Pacific Health Service i le Hutt Valley, ia ina ia whaifa ata polo su enga le tōtonga whanau ma mawailoa wano le sei e ma whaiona wha atupe le PHS ia polo vaenga le al Pacific Health Service i le Hutt Valley le tau e te malanga tuai pia whai wale maua so awala whai ngā luenga umale ainga wale isi e alue i momoli oe ia alem whaina tongi e le PHS ia polo au nanga le taawale e piki ai oe ia e watu e whailau wha atam whailau siaki ia mtu e mole ai oe le ainga o ka se maa nei ole o na wha maa venga a whaifo e whainga tālinga ngana mo oe to tele i o lau whainga luenga i lo wha sa moa so sani wha sino a te ulwha ngā solonga o ia su enga i mwhai o te mo o mia tangatale sau e wha amatala mai a tea o nā vaenga o mai mwhena e tala noa i ai e maua lava i a lo so sani i le whainga o nei o nei wha atam nei su enga ina i mauti no le te malama o malmele fai. Ia ai book lola o appointment wa i tātou numera na wa umana la watu ia msosani le Pacific Health Service Hutt Valley le lātou wha amoe moe ina i mwhena msosani ta mai tai Pasifika whai e lātou siaki mwha atata aua nei o le Soifua Mālōlōina manatua o le whai so o au siaki po o wha ata o le susu wha asao ina ilo Soifua pe a whai e vave o na iloni wha awhita hauli e ao o na vave tonga fitia. O le masina fo ilal nei o November e ele Polokalame ta ua le Movember e whaata wai le Soifua Mālōlōina o le itu pāwali le o mantal noa to le itu pāo tamaitai ia a o le itu pāwali le whaata wala masina nei ia o loo iai fo ile pe lawan ta ua wha amai ese i o le kānesa le au fia i a le itu pāwali pe lau le kānesa o le polostate, o le bowel, ma le kānesa o le pa, o skin cancer, ia pe o le kānesa na e pe tau le te le tato, a pe ia la ua wha solo anu mera pe o na iei mol maul vaenga o le Soifua Mālōlōina. Le fo ila ua au mai le fautuanga mo le itu pāwali ina ia a apatu ma fso ta ima isi fo ila to wo, ainga mausa matangata mātua e alai fi au wha apitol Soifua Mālōlōina o le mawhauwhau, tasin nei vaenga o le mental health, o le Soifua Mālōlōina o le mawhauwhau, ma le ola lau leipi o na whaalauloa i lungo le teo, ia ma le Polokalame le Positively Pacific social media, o le ngā lue whaatase tātou ma o nanga nei, whaalauloa nei vaenga tāua.
ma e te tauna tātou na ia mawhaalo tu tele le tu pāwa lii, ina ia so ta ia tu isi fo ia lii, ia siaki po a mai, ia o a mai oe nei vai tau soifuanga, ia mantua nei maasina o Novema, o whaatau ai lo tātou ola Mālōlōina, le vaenga le tu pāwa lii, ia ma so sani malango ia i lātou, ai mai se lava lātou e maasani ona tu inga fo ia e ngua e sea ona tautala, ia ele pe o stulanga sai e momo te awa atua. Mo file mua wa tau le tautala, ia ai mantua, ia e whamai e manatua, so ta im taltanoa ina yuso, ia pe ise mea o whaale tonu, pe fsile ia uso, o amai oe. Ia, tamwhai a mata stanoa ngai ala ni whaafsili lea tangata. O vaenga umalawa lea umal Soifua Mālōlōina, lea na ola mātou whai tau atu lava, mātou e whaamanatu atu. Lo o mai fo lal whaamanatu. Awane ina ia awane ne i fo ilea whaamamafa lo tātou wita i tangata e lata iai, e ala ilo lātou i sāma whita iai, ia po le liliu lo ile awa malosi, ia mwhalau whaasaina, fo ilea pe e mapu iai, ale ili si awale mwhena fsosani i lātou, whaataltanoa i lātou, i tū langa fo i olo iai, mata o iai le fsosani, ia male awala olo mwhena mau mai le fsosani, ia manatua tatou o nanga ia taitasi nei, e le tai au manino, o le tai au manino trust, o le waka tautua, po le waka atawhanga, o isi uma o nanga nei o le ai, whaatal noa tu la vailunga o le tatou le tio, lomwhaina mau le fsoswani. Tai au manino la le lātou telefoni, o valuselau, tolu whaalima, ia le lātou tuatusi o le sefulu, tasi o Process Street, i Elston, i Porirua, i le lātou tuatusi nama la telefoni, waka tautua, lātou telefoni o le ofa, lua tasitolu, valufitu, hono o, ia o le tuatusi o le Iva Litney Place South, Porirua City Centre i Porirua. Maua iei lātou na. O le waka atawhanga o le lātou telefoni o valuselau, valulua lima, lua valulua, o valuselau, valulua lima, lua valulua, o le lātou tuatusi Crown Floor o Leono, Hagley Street i Porirua, le ei uma ofisa nei, o nanga umane le tono Porirua, wa i whaingofia la atua i, fia molu sosani a le maua, ia ngai atu i le waka tautua, ia alu atu i le tau manino, alu atu i le waka atawhanga, o lea sa whaatanoa umane o nanga i tono o tātou, o ofisa whaasalau si ufonga lau mua, a wala atua i nei vaenga taitasi. Ia o le isi vaenga tāwolo o whaamanatu mai le ito pāwa li imantua foi, e ese le tātou manu ma le tātou tausia tātou taavale. Ia e pei e sile atu le tausinga o tātou taavale. I lo le tausinga o le tātou ola Mālōlōina. Mantua le whaile warrant of fitness e tātou taavale. E mai se lawa i ato le tausanga ia pe o ia se ipukla o taavale whaile le warrant of fitness. Ia le mai le fautuanga. La me le whapena i fo i tātou le ito pāwa lii. Whai fo le warrant of fitness a le ito pā o lii Pasifika. Tau fo ina siaki o lea o mai le fautuanga. A whaapea i to anga e avel taavale ia whaiela na warrant of fitness pe mawai le pepa e mwhen whelwa i longa le taavale i loa i le sango le mu. Tau fo i lao na whaile warrant of fitness a le ito pāli. I whapena fo i tumaitai. Ai i taimi nei, ia, a whaile o le warrant of fitness a lau taavale. Tau fo ina whaile warrant of fitness. A tātou o malawa me se whaile ito pāli i le whaamanato le masina neo Novema ia po le Movember. Ia, o lo o whaamanato whaile ito pāli i nei vaenga po nei vai tau o le tau sanga ina ia whaatawar Soifua Mālōlōina ai le ngata i lea mo le ito pāli i Pasifika awa le matamuli peo na mai le fautuanga ia sa ili le fsoswani a le Soifua Mālōlōina pe a whai wa i se vaenga o whaalonga atu ua le tusai fo i ma le Soifua Mālōlōina ma le whaalongo. Ona o lea o mai e atolo le 50 tausanga o le tangata o le tupao ali ia mantua wa tatau lava po tata umalawa o tau na whaile siaki lea e whaile regular check-up pe whaatasi tausanga siaki ato o malawa le Soifua Mālōlōina pe lava na whaamanat so o lava le tata o le teo ia alolo e
e puke le fōma i te mana o whailau siaki a topo i se meo wha le tonu e tuili toto vaenga umalama le fie lopo le o kidney so whatungao, fie lopo le altulanga o mama, fie lopo le altulanga o suka, fie lopo le altulanga o le vaenga o lo tino ia, o le alo au mai ele fautuanga mai le Soifua Mālōlōina, whaina whailau siaki na whaatasi tau sanga, ina ia mawhaiona i loai vaenga i e pui e o mai le Soifua Mālōlōina. Ia, o le silava ngase le peona au mai e pele fautuanga le peona ta ua le polostate ka nesa polostate mo le tupawali i po le prostate cancer. Ia tasil na vaenga o lo fautua mai ia fai lava lau siaki, fai so lau siaki pele e whaatasi tau sanga leon ta ua mwhaina piki mai ele vaenga le wha le tonu ma vave lo na tonga fitia. Ia o le vaenga le pe ona au mai lava ina ngase le ka nesa lea. Pe ole kanesa le pito sili ona to tele la vai tu pawa li tono ni sila e a fia ai e tu samle fa fele tu pawa li e mau ai ma fa mau ni le ngase le ole prostate cancer pole kanesa le ole prostate tau sanga te tasi ia e sili atu na ilol tulanga yele kanesa le tu pa o tamaita ile kanesa le susu breast cancer. Ia, ole prostate cancer fo ila, e lona luna pito mawalunga, e malili waile i tu pawali i tu ainga o kanesa i tu tono ni sila. Ono tasi pasene o ila tauia e a fia le kanesa o le prostate. Lea e whaasawina mai pe whaiatonga fitinga, ia mato e solonga leila tau Soifua Mālōlōina. O lena o lato ta ua, e lau tele i luani symptoms, po ni aunga, o i le taimina whaamau ni eiwa a fia lato i lea fo i kanesa. Ia, pe o le mafua angala na lena o nau mai lava le Soifua Mālōlōina, whai le siaki, e vaveona i loto langa ia ma vaveona tonga fitia, ia ma toi solonga leil Soifua Mālōlōina. Ai na ona e eifo ila ia a unga i e tauna mata i tua le i tu pawalii, ia vaenga masani pe ona iai, ia pe o tolanga e alul fale uise i tu lou, ia whaingata ona whailefe au vai, o upuai e whaingofie na malamlama, ia tolanga na mata i tu atonu wailoa, ia leo pe ua iei se tolanga whaale tonu, taulona longon Soifua Mālōlōina. Tātou whaile o aloa i upu, whaonga el vaenga Soifua Mālōlōina, ai te tau ona ta watu i vaenga, e no fouta iai, ia mata i tu ia, isi vaenga e a whailawa e te fia sila fia tira vaenga, vili lau fo mai, ia pe vili fo ile ovalu se lau, ono tasi ono, numera ia na ta watu, tala noa iei se i whaamatala mai, o leu te whaanonga tu pe ia o aunga ia ta o mai si aunga, i ne whaamatala le lato, e fsili fo ia mo mia le whaamatala upu, e iai la fo ila to mfaina fsosani e whaamatala mai a oile ngan Samoa ina ia mawhai ona malama lama lelei ia ma sailia lolo tonga fitinga e tauna whai ia e fautuanga na ia le o mai pepa nei ai o vaenga te tasi o manei pe ona ta ua ia e te tau lava ona no fauta iai whaile siaki whaataua ia vaenga to avatu lava tatou numera ia mole i le Soifua Mālōlōina i te vili iai, ai myself alau loa le alvaenga le Pacific Health Service i le Hutt Valley, o le numera o valuselau fitu whaafitu lua tasitolu ia po le text o le numera telefonia epi o lua fitu ono iwa ono ia e le stala ilo ingoa e whai e lau siaki le po lau whaata po e whai lau mammogram ia manuele i o le kerisimasi o le mea lofa pito sile atu le nā o na tā ua mole kerisimasi ia e o le whai o lau siaki ia whai le siaki e vatu e laikilia o ma oka se mana i o lau mea lofa sili nao na mana i e whai e i lau whanau o le aua mai lau siaki le normal e le ini abnormal cells pe ona tā ua na vaenga e whapole nai o il vaenga o Soifua Mālōlōina. I o nei vaenga nā lelo au mai le tātou Polokalame o Soifua Mālōlōina nei tā o le tele o whaamtalanga a le tau mwhai e whaapupu ona o le tātou taimi ina ia mwhai ona maua nei vaenga tā ua tā pena i tātou mo le Soifua Mālōlōina ina i tātou mōl keri se masi fia
ma se tausanga fo manuia a leo lo o le lei lava le tātou o le Mālōlōina. Ia, toi maua le whaupoponga le tātou Polokalame le Soifua Mālōlōina, salo le vai aso, ia o whaawau fo ina toi au mai nisi a tātou tangata whaatala noa, mai se lava leo o tātou la talvai tau le kirisimasi ma le tausanga fo, whaamanato maasani, lava o whala au, pe a whai te malanga, wa ve whai au whala au e ina ia lava, wa iei fo ilisi taimi sa so ta i mai ia, na isi tangata whaamole mole a se ita o atu po ai, se ifsile atu il malo lau whaafonga po ai e malanga i Samoa, whala au se utinale, le ua uma ale e fia no fa i Samoa, ta whao, ia waenga na e taun ta pena o lea lava e whaamanatu mai, ile Soifua Mālōlōina whai e malanga, pa vi whai iai, wa o te alu e lua maasina, ia na ta pena mai lava le Soifua Mālōlōina, lau fo mai, fua le taimi mau whala au o le te malanga, vaenga whapena, tui pui pui a peo na ta watu, ia o vaenga ta pena o mai i tātou, mō le Soifua Mālōlōina, awane i whaamotu, vawe lau ta whao le mana, ia lau ta whao i Samoa, toi vawe mai, ia ona o lau o whala au, ia whapena fo isanga te malanga i o kilani, mantua le ilalo nei ala tuk pharmacies, ia pivo na ia isi fautuanga, ia o vahenga umana e tā pena iai, ai o tātou Polokalame nā, toi mōnis whamtalanga o tātou Polokalame Soifua Mālōlōina, i lewa i aso, ia pe au lia tu e le ola, ma le soifua lau lei mai le alofa o le atua ia i tātou uma, manuia lava ia vahenga o tutoi o ngā luenga, i le nei fo i aso, ia ai soifua ia, mō le nei taimi o le aso manuia lava ngā luenga o le awhianga iai.